Hindistan Kaşmir'i yönettikten sonra Başbakan Narendra Modi, Hindistan'daki Müslümanların hayatlarını kararttı. İOŞ'taki resmi kısıtlamaların ardından iletişim karartması Hindistan'ın diğer bölümlerine de yansıdı. Modi yönetimi tüm yabancı medyanın ülkeyi terk etmesini emretti. Şaşırtıcı bir şekilde uluslararası medya bu gelişmeler karşısında sessiz kaldı. Yetkililer acil durum uygulayarak Müslümanların temel haklarını ellerinden aldı. Hükümetin ayrımcı tavrı, acil durumun sadece Müslümanlar üzerine uygulanmasıyla değerlendirilebilir. Müslümanların mülklerine el koyuldu ve Hintli Müslümanları susturmak için kaba kuvvet uygulandı. Modi hükümeti, Müslümanların durumunu camilerde ve üniversitelerde bile güvenli hissetmeyecekleri şekilde kötüleştirdi. Devlet sıklıkla Müslümanları bastırmak için Müslümanlara karşı işkence ve aşırı güç kullanıyor. Müslümanların hareketliliğini kontrol altına almak adına metro ve otobüs seferleri durduruldu ve otobüs duraklarına polis kuvvetleri yerleştirildi. Uluslararası medyadan ülkeyi terk etmesi istenirken, Hint medyasının da protestolara yer vermesine izin verilmedi. Müslüman öğrencilerin çoğunlukta olduğu üniversitelerdeki internet erişimi askıya alındı. Polis, Jama kütüphanesine baskın düzenleyerek Müslüman öğrencilere karşı biber gazı kullandı. Polis güçlerinin protestoculara karşı aşırı güç kullanması Hindistan'da yaygın bir olaya dönüştü. Ancak Hint medyası, medya sansürü nedeniyle bu protestoları yayınlamıyor. Hindistan'daki huzursuzluk, Hindistan parlamentosunun vatandaşlık yasa değişikliğini kabul etmesinden sonra başladı. Bu yasaya göre Müslümanlar Hindistan vatandaşı olmaya uygun değildir. Bu yasanın geçmesi, vatandaşlığını kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya olan ve Hindistan'da yaşayan Müslümanlar için belirsiz bir durum yarattı. Yasa parlamentodan geçtiğinden beri Hindistan Müslüman vatandaşlara karşı savaş ilan etti.